Karom kadokwe phan समय CJP a protest matela Union Education Minister Dharmendra Pradhan resigning ji puat hepen politicalize pamandet asonsi ilitum thek pononglo bate la politics pathu irong sonsi thek pononglo kecheng siangko ke matela kecheng alomang CJP tum protest abang ke thang alam ave sitame BJP tum arjulong le det mate bangso ke protest atuma phan theklong le det asonsi chemandet lo Amar sila 20 July ni bangke CJP atum bang mate alang itu mas supporter atum an lo alang itu parliament long an chejeng po polos tame hadak ilitum violence thek ponong 20 July ni violence ilitum thek ponong lo police lapeng ke protesters tumang bong lacho takarilang Wednesday mate la 22 ani kang samalom hadak puthot police lapeng ke protester tum cheteng kheng thulila Rahul Gandhi alang li Ilitum Prime Minister Narendra Modi ahema thengno alang tum protest deng ponlo la chota kailang alang tum parliament long an samay alang tum protest deng lo amat si BJP tum samay bangso putha bangke digest un ide sonsi mande lo mate alang tum arjuding langding ke un ide sonsi mande lo amat si ruling party atum sitame protest deng ponlo along pen along ate Rahul Gandhi labenge CJP For example, protester tum ke protest bang ke lason lo Union Education Minister Dharmendra Pradhan bang chi resign ji laben ke isi bang ke ilitum Prime Minister Narendra Modi alang li bang same la youths tum aphan mate students tum aphan dia chohang nang ji polam lo amal si alang li tum same protest bang ke deng pondet lo kai ke ilitum opposition party tum si protest thek pon long long same non bang ilitum thek pon long lo lake opposition party tumben kali lake ruling party tumben si protest deng ponlo laputa protest opposition party tum samay protest ruling party tum samay protest pulutang te a solution nang klang jima the ta na question magalan BJP atomate ruling party tum Rahul Gandhi pan an kelang seled lo alang li mesen aphan karjab dun mate students tum aphan karjab dun a joinis tame kelang uni dolo la sobosi alang tum samay Ning pon lo baseless protest mate drama thol high exam Rahul Gandhi pan samay koi pipon lo labeng ele tum kadoga visame chini lo politics long ke lapuan ve lo kai ke samay alang li tum me thang bang ke choklim lo ke chok nai lo pusi ke chama tha samay lapunat education system mang ko ane hengno ed lo woi phit samay alang li tum chok che dead lo pu bang ke lam the isi samay ning pon pe Nili ke matha ke bangso puthak bangke politicalize bang claim klede nangji labenge madule bangso puthak arjap je song sitame elitum negative mate akhing no bangke matha dun de nangji non ke elitum thek ponong lo Rahul Gandhi alangli student man a joine student man karjap dona joine alangli phansame drama mate baseless ale kave a protest lason sia koi pilo non elitum thek ponong lo BJP ruling party tum samay protest dun said Rahul Gandhi protest ke deng potalang tum samay protest dun said asi theta na question bang ke protest nang ji ke nang sodma neli jungjung ke matha ke protest era kol son si solution ke wan ji hala se matha nang po kopilo bang so student ma demand ke la lo hala need paper ki leak pena joini apran ke dam tum samay dolo apran ke chen tum samay dolo alang li tum compensation pinang po 1 crore inut long mate edon long Lacho takalilang alang tum demand bang ke Union Education Minister Dharmendra Pradhan alang li phan bang ke chi resign ang popon labe kopi si dolang bangso puthak sarkar tum jongsi ningjelo pulutang dedi next time ben ke mate kewang jilang arni ke la son paper ki lik ke nilitum paliglong lilo mate nilitum hai kado ka visame langpon po son mistake ke avelo pu alam chak chipi sonte labe ke Dharmendra Pradhan ban same nilitum ajata langpon po pachi resign po puning jelo pulutang te alam mag hadak masijut fen po sitame kwani aningkan benda BJP a government no ke madu a minister le chok che same resign po bangke tum thek ponong de ajale chithan same bangso pen a join BJP a government phan same asabo ning ka chi the bangke jung etlo ovi kimi tum non system phan mate non education system phan bangke aning the bangke jung etlo Ate solution ki PG adim mang ke problem si paklang thurong hadak ke theng ke chok dun BJP to main problem mang ke lalo isi bang ke ego formu ke hengno pik ili to methang ban same hengno itum jong si ego the ong lo plutang te ili to methang ma si jut long po
ego pulo tangte ingthen chepat he pulo ne pine Karbi pen bangke non langnam sinang BJP tum ke matha ke koson lo ni tum thang action and is same kupilo nang ki withek polai tum hala so ke matha bangke dokok hala bangso ego dokok join si arni jantar mantar long protest date same thang ta respond pipite lo ego plus attitude ni to meneta ki hailo ni to ma party ke ne ta hai thor thor pon next hai po labeng ke kumar si kupi si na claim thekpo hala so ego bang dokok hala bangso ego doko ga joini si non stame laan ami ade akar bange thei thunang kok lo lake etum same thekponong lo ajir bangchi siri tum che thande lo ap chelsea jom same isi ego doko ego bang ko son lo lainunut ke dam ju same chok de la penga chi cha ke chok chelo protang de dia ve turchor hala son ego bang dolo protang de party punon la penge methang jung punon la ke heng no si dokok po si BJP tum same la bangso ego dokok joini sinon la an hur kichu dulo la penge prang ke bang jilani chini ne delo copy ko son pane bangke nani tum chini thai po lai kado go be protest sut bangkon an tong che tong ne la Wednesday ajo ke che tong lok si 10000 amuni la jantar mantar long che tong aprang 10000 ke avide thai ji same non bange 10000 amuni dokok lo muni thadak do piglo bangso putha ka che song laben ke munitum laan support lo haja ke cho ki dunji phanan same pidet alali tumme thanga khi pen si pidet labe kona ne a state tum same delhi sor kali sitame alatum online order po hadak pathon nampo ma marsi kangchir kelang ida songke theglong a link phanle pidam not pola delivery boy tum phan bagi puji ke la lo si laan munitum support do thulo bangso a protest mate bangso kache song phan bangke woi pit same dak idum thek ponong lo BJP alang tum me thang a leader so bangke lamphe isi same ningje ha he ta khan lo ke chok chike thenai ke ere tum ke chok che long same support dun daditi hala bangke chok che police to mangke ilitum thang da ke puji thai ave alani tum same ke chok cheke chini lo kopisi chok che ma poge same alani tum same sarkar asa kor pinak lo alum sarkar dum kopi ma kipu claim nang kok lo labing hala sudan sme thek ponong jila rapid action force RAF alang litum stame amen tek an same amen chepa bonbe kopi polo theta na question dolang la labing gela deal hi court pen same bachini penalo non next time mangela hai amen chepa bonbe pin lapen ge uniform ave pin men mage hadak jantar mantar long hadak security ki do banke permission ave polo same isia video litum thek bolong lilo hadak without uniform alang tum civil dress kaching thang si hadak ki dodun laben ke alang ni tumbang ke reporter phan bang ke pheri se ke kat lo phi bang ke hadak bahani amuni dodun ko hala ke police amunit kaline kalang ne police amunit lo ne gunda lo ne halani protected lo athe police amunit plotang te alang tum uniform doji non ke la vest ta medo laben ke thengi phan khaibong sta medo amar si ko pilo ke chekrong ke lage langnang ke thon bang chot plotang te alang li kopia thisi west kitching thang nang populo langnang ke thon abang chot stame by chance alang li tum same areng sodak thai pu policy protection phan ke nang koklo hala police bange kaprek police bange ke thakdun sidame aphielo mai li tum thekpolong ji hala so bahania police bangla reporter to man ka phere expose den na puka phere ajone alang li tum same kajoi lason lo jokiram tang ke cheng angkola 20 July arni samela protester tum man ke thengur same civil dress tum same do pick police tum kaline kalang ni hadak ke theng ma ke theng lo same kalang lo police amuni thai po alang tum helmet do la pa ke vest do la si hala bang ke court pen same chok chi pu pangdak pon elo lason joile tum project ason tum thek pon long lo elum thek pon long lo project actor actress tum same asyang tong chi pi pon lo la pa ke non head jong anong nam ka che thang klong Salman Khan marsi chini ne bang dola alang ni phan mange ka do ga wi chini lo Salman Khan alang li same ase ang tong chi pidon lo alang li bang pulo student tum lason protest ke mesen lo laben ke sarkar tum same lahai student tum protest lahai student tum a demand mangke arjunang ji polo laben ke nili same lahai student mate apia putum ahin si dolo polo mate alang li la CJP protest bangke alang li hin pen same support dolo alang li pulo my heart goes out to the students and their families who were hurt di athe alang li thekponong lo hada ko ane student man kachenek 20 July ni ke thank you chok amar se alang li same Ningduk Chepaklang lo ko ane student tum peaceful protest do bom lo
hala bang so peaceful protest do bom uhud si police ma ke theng arlo so pupe sarpi pupe o somar pupe pinso pupe la salang li samai Ningduk Chepaklang lo la pen ke alang lita 100% CJP pan support dolo ante kopi athe si BJP leader tung bangso aputhak bangso kache song aputhak inut baka leader si chokliam lo choklo mesen lo puningje hai bang wedar lo answer ke thang dagai lo lasi bang le thot bo la ke high command bangso high command a join ni si alang ni tumang ke kopi si chok ni kopi tong ke chok chini matha thipino angsong me kopi ma order na ke le hala si claim der lo system ahok hak bangela son kali de nangji polo kopi si ke me ma kopi si ahok pet ma hala phansi RDP nangji polo non ma ke la kari der lo edum thek ponong lo ke di kopi athi si protest ke don helang ruling party tum dak la ke alang tum politicalize mate alang tum a chance long thu lo hala Rahul Gandhi bang che jogdun lo amasi alang tumake Rahul Gandhi ke lake opposition party laphan bang ke ilitum padon vek nang po ilitum sitame protest zone nang po hala ne ke ilitum phanangi pu politum ta pudu nang po ke matha chot ajoini si protest bang deng kondelo sitame la bang kali Rahul Gandhi kopi pot si kar jablo hala angkura pholong bang chini dam na hela Rahul Gandhi kopi pot si student dom nang arjab dunang kok lo kopi athi si student dom samai ko protest lo hala bang chini pa me pulutang te lake dak ruling party tum ki protest dun ji me ason ke thang ta be la bang ala tum protest ke komat phan lo nani somar a future phan si ala ni tum samai protest lo kado ka be phan lo lake ala ni tum phanchot la pu bangi kali la sinilihin ben ki pudunji bangela lo mesena phano plodang te lagela sona party lake hala sona party pu pupera mesen phan che songra perang po la benga king no son an ke pawir nang po nani tum kopi lo bang so putha ke matha nai tum comment speak tha editum prabjin pen puthot che tong thunang ka prek video long hala ki dam ta video bang neli isi bang ke private bikok lo athe restriction do ko hada copyrights do ko amatsi neli re-edit to si puthot upload to that nang naklo nang tum dia pon ikta chitong thuna ka prek video long do me thame kardom